Saktèna orèng lambâ' ta' padâ bân saktèna orèng mangkèn. Mon lambâ' ghi' Bâlândhâ, orèng sè ètèmbak, duh, ta' napa-napa. Èbom, duh, ta' napa-napa. Nyamana saktè pentong, duh, sè mentong sakè' dhibi'. Saktè nyamana. Nèka lambâ'. Mon mangkèn sè saktè, bânnè sè ètèmbak, bânnè sè èpana, bânnè sè èpeddhâng, bânnè sè ècoco tegghu, bânnè ghâruwa sè tegghu mangkèn. Saktèna lambâ' ta' padâ bân saktèna mangkèn. Napa saktèna orèng mangkèn? Mon pèssè ta' aghuli atèna, saktè. Ghânèka sè saktè mangkèn. Bânnè pèssè ta' aghuli, ta' endâ' ka sè kok kodhu karna Allah. Kodhu karna mangkat dâri tanggung jawab. Ta' jhâ' èberri' pèssè kèng kapentingan sè pra-kapra ètarèma. Mon bâdâ sesuatu sè ta' kapra, ta' ètarèma.